Қамығып көңіл сарғайды, ала сұра бір жүрек. Өмір әлде алдайды, көз жетпейді, кім біледі. Сонау бір бала шағымда, қол ұстасып өскенем. Өмірдің рахат таныңда, сенімен бірге кешкенем. Сұрапыл соғыз бірақта, амалсыздан айырды. Ауыр жағдай шыдатпай, дос жүрегін қайырды. Соғыз бітті, жанарды өмір. Жүректің қыры жолды, алып үшіп достық көңіл. Табысар күн тоғылды. Қайда менің татты досым? Көріселік бермен келші. Үзгіт достық сыр болсын. Арманынды айта берші. Келші досым, келші бермен. Еске түсін балалық. Асыр салып жүрген жермен. Адасқан күнді табалық. Әлденеге жабығамын. Адасқан достық сырын айтып. Ойымнан неге жаныламын? Өткен өмір келмес қайтып. Суыз қалы достық жүрек. Талай жылдар болды мене. Ұшқанша ол қайта түлеп, күніт шығар жана дүние.